Wani nggih ci nyalip né gebek. Macam-macam. Hoi. Hoi. Mati sini lho. Lho. Lur. Lur. Sekan ci mati né, Lur. Mati. Lur, mati ci, Lur. Mungkin cang orang semen ci, Lur. Lur. Sekan ci mati, Lur. Pang merak cang mati lah. Mati apa, Mas Saud? Wéh, Lur, bangun, bangun. Misi pura-pura mati, ci. Mati. Mana bisa? Coba Nesya, kan, ci. Pas genep ké sing taén kena, ci. Nah, nggih. Kagak cang bahasa Indonesia. Hah? Kadi rasa bahasa Inggris cang biasa. Oh, biasa ci bahasa Inggris? Yén di sekolah cang terus nganggon bahasa Inggris. Wis, sombong ci. Yén cang ngomong ajak guru, tak permisi ngencah, kan cang nganggon bahasa Inggris. Permisi ngencah orang bahasa Inggris? Ah. Terus? Ini cang ngomong ajak guru. Gitu. Excuse me, miss. I want to toilet beprayo. Wah, itu apa bahasa Inggris beprayo? Beprayo membuang water mini, miss. Oh, apa water mini itu? Water, nggih. Nggih. Mini kecil. Mini kecil. Oh, yang gedé? Water big. Ah. Oh, ya, yang gedé, no? Tsunami. Halo, halo, ci. Terus mata ci wayang bungut kéné. Wah, cenik kéné. Eh, da ci cemah-cemah ajak cang, da ci cemah-cemah. Macam-macam dengan, ah. Walaupun cang cenik kéné lah. Hah? Eh, jumah cang dadi klian. Dadi klian, ci? Oh, klian dinas? Eh. Klian adat? No, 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 no. Klian banjar? Eh. Ban klian apa? Klian kan kena jenjang. Wéh! Sing klian dong, kelihan ada anu. Ingun ci klian. Tapi walau, nah, ada kain jangan di klian, jangan. Oh, bener, ci. Manjuk dan Pramo. Adi kejap ci adi klian tuh. Setonden jangan di klian, itu lah. Oh, setonden di klian, eh? Terus di banjar ada kemalingan. Oh, terus ada maling nih. Oh, sedang amas-amas malingnya. Sadar pegat, sadar pegat, bilang. Cawat kolong, cawat kolong, bilang. Demi ratu. Karena di banjar cang to maling berkelas. Oh, ada kelas nih maling itu. Kelas ringan. Kelas ringan. Kelas berat. Kelas berat. Kelas bulu. Kelas bulu. Yang kelas berat deh. Yang kelas berat. Ah. Maling jineng. Maling jineng. Lesung. Lesung. Kani bentar. Buah. Serone banget. Oh, serone banget. Yang kelas ringan, eh? Yang kelas ringan. Ah. Maling pipis. Pipis. Kerupuk. Kerupuk. Dadar lapis. Ini balik. Oh, yang kelas bulu, eh. Maling bébék. Maling bébék. Siap. Siap. Angso. Angso. Cawet. Itu maling cawet. Mana di tengah cawet kan ngisi bulu. Wah. Wéh. Jorok aja, Ji. Ini orang jorok. Men. Iya, nak maling cawet itu di samping penyembuhannya ngisi bulu siap. Wah. Kadén cang bulu. Oh, kadén cang. Ayo, nih. Sesekat cang dadi klian. Sesekat dadi klian, eh. Sing ada bani maling. Wéh, berarti program kerja ci wong do. Eh, eh. Pun jadi sing ada maling. Nak satoné cang dadi klian. Hah? Nak cang maling nih. Wéh. Kadén cang luung program kerja ci. Aduh, nih. Nah, mak cang gaé né tidong-tidong kéto, hah? Kemudian pidan ngelah masalah, cang. Lah, masalah ini sih. Ada problem, Dék, lah. Problem, cang, tau? Kemudian cang ngelah cita-cita yang tak tercapai. Ais, cita-cita yang tak tercapai apa tuh? Cang dot ngalih polisi. Oh, dot ngalih polisi, ci. Ngalih polisi. Uling postur tubuh ci wis sing cocok. Wih, yén polisi itu harus tinggi. Oh. Mawibawa, IQ tinggi. Oh. Kira jeroji. Nah, nggih. Yén cang ngalih polisi, hah? Sing perlu modal tegel. Terus? Mau modal IQ luung, sing perlu. Apa modal? Modal cang besik. Apa tuh? Mau maling. Lagi mau maling? Yén cang mau maling. Hah? Lah sing perlu cang ngalih polisi. Hah? Polisi ngalih cang. Wéh! Ditangkap betul. Ada janji ngalih angkatan polisi. Tapi jangan masih. Kénkén kadén kena polisi né soalnya. Yo, cang. Yo, ini. Wow. Cang padahal muka bisnis kecil-kecilan lah. Oh, yang muka bisnis, bisnis apa muka? Warung, warung, buka warung malam-malam. Oh, buka warung malam-malam tuh. Iya, sih muka warung otomatis modalnya harus gede lah. Sing. Cuman Bedik modal aja, apa sih, ya? Modal dia? Linggis, ya. Modal linggis buka warung. Ada warung buka-buka, cai warung. Paling kita. Eh, ci ingat, ci. Ingat. Bantuan. Pas nagel makale tu, ada kasus di mulih. Petang itu kan. Aw, main sini, main, main sini, main. Ada kasus ingat, ci, di mulih petang itu. Ada kasus ulian lagu putus lemo mati. Pasti lagu I Gede Dias ke parah. Apa orang gitu? Lagu rabies. Wah, itu lah, itu lagu rabies. Mun lagu apa bisa mati rasa? Lagu biasa. Terus lemo mati kan. Cerita. Nek lemo tengah ada negak sepeda. Negak sepeda. Lima tengah nih. Cegut aja lagu. Lamplak. Wah. Ulung jelema to. Aduh, truk gedé kok. Wih, cemeng truk. Wah, cemeng truk, truk gedé kok. Linges jelema negak sepeda ulung to. Mati jelema to. Mati lah. Sopir truk, jak kene to. Kena nih ngelih jelema ulung to. Banting setir. Kriu. Aduh, kunang kayu gedé. Lah, gedé. Goblok kabeh. Mati sopir jak. Udah orang mati tau? Orang mati belum. Belum. Ditu di kejadian tuh ada nak nang majalan nih. Oh. Tepuan ini kan kunang kayu bener. Babuah. Mati jelema majalan nih. Mati, mati. Mati. Udah orang mati tau? Orang mati coplak. Udah orang jalan. Mati putus. Terus, udah jangan kuah bangke. Bin Pak. Nah, di samping itu ada tukang fotokopi. Tukang fotokopi. Ah. Pasti tuh mati kena cekat kayu pasti. Sing. Oh, kena tabrak. Sing. Coba tukang fotokopi cuma apa gede bapak fotokopi ya. Eh, itu ada fotokopi bangke. Mesti fotokopi kuat ya bangke, bapak. Bangke. Kok jangan ngerti itu badan. Itu pasti tepuk sange. Eh, itu benar. Sing dadi sebenarnya ke ngawak-ngawak ke Maktiang Buron lah. Sing dadi ngawak-ngawak. Iraga di agama Hindu ada yang madan ahimsa. Hah? Penyeram kita mau tahu nih? Tidak boleh menyakiti dan tidak boleh membunuh. Oh. Dadi ini agama Hindu. Dadi membunuh. Tapi untuk persembahan. Untuk persembahan. Persembahan kepada dewa. Oh. Persembahan kepada tamu. Oh, dadi. Ada yang madan wenang ke kating. Apa tuh? Dadi lah kamu bunuh jika membahayakan diri kita. Oh, dia membahayakan dadi macam. Contoh nih. Contoh nih, Dok. Lelipi. Iya, nanti ada lelipi kapat-kapat boleh. Oh. Ngalah matian. Matian ya. Tinggi malu tepon. Oh, iya. Karena yang nak contoh lelipi itu sangat membahayakan lah. Benar, sangat membahayakan. Iya, jadi contoh lelipi, hah? Ben 30 menit harus man penanganan. 30 menit man penanganan. Iya, lewat gitu kan. Iya, tuh. Terus dia mau pisah dari rumah. Oh, pisah tuh. Di tengah ada lelipi. Oh. Tak. Wah. Kita kejutan itu. Oh. Engal-engal, tak ngabuk ke puskesmas. Oh, apa sih lantas ke puskesmas? Jarak uling Jotot Telipi ke puskesmas. Hah? 15 menit. 15 menit. Mana waktu dia? Man, mesti waktu 15 menit. Yuk, ke di puskesmas. Hah? Ternyata sing ada penangkal racun. Bener tuh. Orang itu merujuk ke rumah sakit. Orang ngaba ke rumah sakit. Ternyata uling puskesmas ke rumah sakit. Hah? Jaraknya 30 menit. Lama. Bener tuh. Mungkin salah situ. Lah, yang cara lah. Enggak tuh. Ngalih cang Lipi besik. Ngalih cang Lipi besik. Orang cang Jotot Depok kan memperpanjang waktu 15 menit. Woi, ada di sepak bola di situ tambahan waktu. Yén Jotot Lipi, ada penanganan pertama. Iya, tuh. Sat. Oh, sat. Sat, yo. Iya, baca Jotot Lipi. Baca sat, pasti nyebar aja nih. Iya, lima Jotot Lipi. Lima sat. Iya, 20 lebih. Wow, sat. Oh, masih. Ada cara efisien lah. Ada lebih efisien. Sesep, sesep. Sesep. Dia pakai Jotot Lipi. Sesep apa sih? Oh, dia lima Jotot Lipi. Sesep di mana? Dia Jotot Lipi. Sesep doang deh. Wah. Wah, sesep. Nah, enggak tuh. Kemudian aku ngitung, hitung, hitung. Nah, jadi bis alihnya. Bis, cak lah. Bis, eh? Makanya cara paling bis, anu. Enggak cara itu. Gini lah. Enggak tuh. Jangan bisa begini. Bisa begini. Jangan begini, tidak. Ah. Tuh, mau ngalih bis. Pang énggal kan bis. Benar. Jangan yang gede. Sini mana? Si yang ngerti. Jangan ngerti. Nganggon bahasa Inggris. Nganggon bahasa Inggris? Bilang go internasional. Oh, si begini. Jangan begini. Jangan yang bahasa Inggris. Pang go internasional. Si begini. Jangan begini. Jangan yang bahasa Inggris. Pang go internasional. Si begini. Nah, benar. Nah, begini. Begini. Nih. Uling di Panganjali. Panganjali, ya. Panganjali. Om Swastiastu. Angkel Swastiastu. Oh, angkel. Apa maksud itu? Om. Oh, om bahasa Inggrisnya angkel. Angkel Swastiastu. Wah, ini gitu, gitu. Sing dadi ya, yang bahasa Inggris. Oh, sing dadi. Oh, ya, mantra, nama, sing dadi. Oke, gitu. Oh, udah. Om Swastiastu. Oh. Om Swastiastu. Endang ngaden awak bisa. Yes. I may. Yes, yes, yes. Ah, yes. Ah, yes. Repeat once again. Wawanin malih apisan. Wah. Endang ngaden ngawak bisa. Don't you leave everything you know. Depang anaké ngadani. Let them give your name. Geginané muka nyampat. Your job is cleaning service. Cleaning service. Geginané muka nyampat. Ning nyampat-nyampat itu kan cleaning service. Your job is cleaning service. Nyampat-nyampat cleaning service gitu. Nah. Yén mani nak tukang umah, laundry orang. Ngana atas air tumbuh luku. Tuh, minta siapa lewat, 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 ya. Siapa lewat? Ngilang luku bokek kadang. Pépé cang siapa? Lanjut, lanjut, pépé cang siapa? Apa lanjut? Gedé mau telat. Lanjut. Apa tambah? Kalau udah serius tuh ngerti angin. Aku masih ngapal, ngapal, ngapal. Udah kita apa? Sorry. Pak, saya tidak internasional lagi ini udah lah. Ada wis pasti kalinya. Wis pasti. Iya. Bekalé. Iya. Bekalé. ATM. ATM dong. Ada bekalé. Wah, pas. Jangan boleh, boleh, boleh. Ini bekalé. Bekalé. Hai. Bekalé. Bekalé. Kenapa kalau mau mundur gini? Gelar, gelur. Oh, gelar. Gelur. Lah. Weh. Lur. Iya. Apa kabar, Cai? RSI kalau. Apa tuh? Masih seperti ini. Lah. Apa kabar? MAG. S2, Cai? Bon. Mana kau? Masih amonia, Angel. Bekalé, bekalé. Benar. Ye. SBB. Aku SBB. Sangat bahagia banget. Hai. BTW. Hai, BTW. Boleh tahu? OTW, OTW. OTW, kan? Otonan. OTW, otonan. Nénten malu. Bener ninga cai ngorang komisi go internasional. Nih. Kéngkén kenalin bener. Kemana sih dia kalau uang tambah? Nggak boleh dimakai ini. Ya, telah, bé, cai. Wah. Nih, duit lah. Wah. Bé, si Bita kau ni bau masam, Mbak. Eh, nén malu. Sebatas cai bisa ngorang, ya bener, kan? Wah. Lo bisi go internasional. Awak bisa magending, bisa ngartos seni budaya, jalan lestarian. Ajak ke sendratari. Wah, sendratari. Ah. Jujur ya, sebut. Jak lu kéné. Jak boleh kagak tuh kéné. Kéné lah. Yén mekelé lagi ngaé sendratari. Sing dadi lu. Parwa kaé. Parwa. Bang lampat Arjuna tapa. Arjuna tapa. Ida Sang Arjuna matapa ditu di Gunung Indrakila. Hah? Ada pemuda. Ada pemuda. Oh. Itu tempat lampan. Berarti tempat lampan. Ini dadi Arjuna. Lur. Oh, pasti bener. Nggih, bakalan ada Arjuna. Ah, bakalan dia dulu, jangan, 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 jangan. Yén digelar bang perang dadi patih Momo Simuka. Wah, dadi patih Momo Simuka. Gagah, gagah. Mawibawa. Mawibawa. Wah. Apa patih Momo Simuka? Céléng gedé. Wah. Céléng orang. Patih nyewa kostum. Wah, 2 kilo, dua, dua, dua. Uling di Gener, Jemak. Uling di Gener. Oh. Nyang, nyang, nyang. Nyang, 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 nyang. Nyang, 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 nyang. Nyang, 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 nyang. Aduh. Kénkén. Lo, simpan ada. Waktu pun simpan aja jin. Jangan-jangan. Kopi sano simpan aja jin. Ah, jangan jin. Lo, lo, lo. Silur, silur, silur. Kakak ingat, ya. Lah. Wah. Ci dadi Arjuna, lah. Wah, jadi Arjuna, wah. Pas, mulai terus berjumpa Pak Arjuna. Nah, Arjuna ada dia. Ah, Arjuna ada dia. Ci Arjuna. Ci Arjuna. Makan apa ya? Oh, ci Arjuna. Arjuna. Eh, aduh, cicak dua. Sut, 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 sut. Aduh, sakit pangkang beno. Jak sing nekang kikit, mesti kéné, cicak dua. Aduh, paling berat jadi. Taji ya dan sangi. Taji, sangi. Ah, jangan ajan. Nah, lo. Oh, kéné sakit pangkang beno. Ketajan, taji sangi. Ya, ya, betul. Masih nggak cukup, taji. Nah. Ye, gampang. Sik apa lagi pis? Sik apa? Ah. Eh. Eh, jangan dulu, pis. Nah. Jeg saja. Ika buin mula tuahang magaé. Sing ja magaé né. Lantas kéné kanti suba tua, masuk. Ngiasang gumi. Nah, lantas mati kena gaé. Oh, ayu. Nah, jangan sangat, nah. Suba nyak icéné selamet, icéné seger, jeg sesidan-sidan, jeg. Né rasa-rasa suba makan basa. Mawon-mawon titiang makalingsir. Eh, lanjang. Mara sambat-sambat. Nawang titiang makalingsir. Kasép titiang parek ka jeroan. Riantuk kadung rékot wau ring jaba. Sing kénkén, nak makejang ngajak kéto. Apa buin buka gendingan tangkang. Tapi punika makalingsir. Iraga idup mamanjakin ranjang padang. Dikénkénin bek, dikénkénin bek. Ya, pada selamat. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Widi sapunika ya, amangkina sami becik, somah titiang becik, pianak titiang naler becik, makalingsir. Tiang iban suba bapa. Manggehanga dini dadi manusa tekéning nama gayané. Sawiréh pancete geni sesainan malingan jagat. Ban kéngkén. Mirib ada dingeh pancete. Wakini pemopot nyama brayané unduk jalan bapa. Aduh, nawang titiang makelingsir. Dong nika ning ngawinang sungsut ning kayun makelingsir. Aduh, makelingsir. Yén indike punika méweh antuk titiang ngatur ring makelingsir. Yén uli di joman titiang ngatur mangkin. Makelingsir. Sakadi ngimpin titiang naenin ngimpin tur maning maca buku. Indik pamargin Ida Sang Rama Déwa. Mangkin uli Ida Sang Bharata irika ring Pura ing wana. Wénten raris atur Ida Sang Bharata ring Ida Sang Rama Déwa. Aduh, beli, beli Sang Rama Déwa. Yén nangan beli nitah titiang prasida ngamel jagat, jukate titiang ten uning beli, durus sampun beli ni madeg nata. Kénten atur Ida Sang Bharata majeng ring Ida Sang Rama Déwa. Raris kacawis olih Ida Sang Rama Déwa. Adi, adi Sang Bharata Déwa. Yén Déwa banget pacang sida ngamel jagat, pang sida jagat Déwa rahayu. Matane sandang becik kang Déwa. Margi, kreteg, empelan, pasar, tuane sandang becik kang Déwa. Raris indike punika, iriki panggih titiang ring Manukaya. Aduh, sami becik. Pasar becik, margi becik, kretegan becik, empelan becik, sami becik. Mawinan ten purun, para pramana ngopeteng makadi linggih makelingsir. Duaning makelingsir sampun kasayangi Kang Papa, nahan barayu jana. Nawang-nawang titiang makelingsir, jeg sakadi nguntung uyah ka pasih, titiang nyerocos ampura lanang. Pasti, ya. Yén nunduk donya, kena pajoh anu bapa. Ring pamargin Sang Sang Wiraga Wikala Wicaksana. Isin pesan, bapa mapidabdab. Sahananing ané sida benengangu tekéning nyama brayane, dumadak dumadik sida misi cara raos. Ing lagi makelingsir. Ada ané mepah. Buka ya cening, I Wayan Gaplek. Buka ya gén lantas umur agung. Sedeng tuna. Pun kénkén menurut pengasih. Yén indik kawéntenan dané mapelai Wayan Gaplek, kénten ya. Nedeng jejaka, sakadi panitia makelingsir di wau. Mapan tuna, ya wana, kan sapunika ya. Yén inal gamayang titiang sakadi sekar kusuk. Wit-wit ipun mangdane sida kemang, majanten ten sida paripurna, sakéwanten yén sampun rauh wana bayangan, majanten pacang becik kemang ipun. Emang suba ja bener, gitu, cara lawas. Sakéwanten. Suara aja ya. Wau, makelingsir ngaosang dané, mangkin dané sampun wénten ya, kira ngajak makelingsir. Cai, gelar aja gur. Ini coba ini namanya. Lalu. Bener, suba keling. Suba jelas, suba makumis. Suba mabulu. Batis mabulu. Bener, Bang Déwa. Kéngkén, Pak. Yén suba I Déwa madan keling, patut I Déwa bisa ngesehin Ratna. Lalu. Yén orang meseh, kadang bilang bayi mau meseh. Terus meseh, bukan mesirah. Udah, saput. Oké, oké, itu kok. Apa ané sedeng seh? Apa? Ané simalu, pepineh. Sehin pepineh Déwané aja pepineh anaké. Ané nomor dua, raos. Sehin raos Déwané aja raos anaké. Ané siduri nomor telu, tingkah. Sehin tingkah Déwané aja tingkah anaké. Pang nyak ada laksana ngajak tubuh. Aduh, oh. Tujuan tiang mai ngalih tutur ya, Po. Tutur apa tutur? Tujuan tiang mai ngalih pipis. Ah, yén sing ada pipis, tutur pun tutur. Ah, yén sing ada pis, tahan pis. Pis. Kéngkén, jani tiang mai ngalih pipis, ada. Yén unduk to, ya. Nah, suba sedih apa gitu. Ah, lah, emang pis. Siap. Milu-milu. Oh. Dah. Gitu, Pak. Terima kasih. Suba maan pis. Jadi Bapak mau rerén, Bapak pipis, ya, nah, nah. Kamu Bapak parkir, jangan banyak pikir, uang Bapak, saya yang nyetir. Ah, kamu mau Bapak rerén, rerén mau, Bapak pipis, jangan lah. Semua. Oke, oke. Hei! Suba buat sini, Mak. Ya. Udah gitu, jani lah, aja nih, contoh aja nih. Ah, jalan, jalan, jalan. Nah, aku mau habis. Ini, ini, ini. Bingung lagi. Nénén malu lalu. Dia pindah-pindah bener. Bener masih unin bapa. Bener sebetulnya. Eh, bapa kan madésa di Désa Manuak Kaya. Yang gue pindah, kan bener ada madésa. Iya, bukan yang ada madésa. Ah, kayak ada orang. Ya bener, bener ada madésa. Masa ada madésa, buat aja lonto kayaknya. Ini coba bener kelih ini apa bener sekali? Gegeran tunangan ale. Ah, awak cerita di bagian mungkin ada anak jegég madan. Oh, pada anu kopiah. Ah. Gagah paling tinggi ya. Ah. Jadi gua kenajan jadi PC ke toko. Oh, toko apa? Beli pengaun. Mas, beli. Lah, kalau mau apa kamu? Kéngkén aja cara dulu, Rai. Wah, maju ke nah, lah. Dia juga datang. Lelo. Hai, dia bawa mas. Pasti mau jemput luar negeri. Tapi gampang. Wah, gampang itu, Rai. Bawa mas. Mau jemput nangko. Apa tuh? Ah, ya, ya. Di, dia gambar pulau kan, Ci? Peta, gitu. Ah, jadi kan, jadi, apa sih, oke, di tengah ini.